clip ta nangpaklang hem, achu simari po ya lo. Ho laso hem he, ho la. Ilitum he, hala pusi kedo dampo pu. Da. Good. Da, arve jang dolo hem dampo pu ya lo he, non bang hem dam longle la. Arve jang pen ma aning oi la, labang e. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Adap keme kardom de, yo nopak ta dokok. La nopak bang hedi. Kopi aphan ma pulote hedi family. Non hedi natong dam ini hedi. Pini nanglitum aphan ta hedi nangpaklangpo. Hon dong dong cheplang pu det pune pilo ne ho. Amatsi hedi family. Hala video a clip ta nangpaklang mati di. Non hedi, hem achu simari po ya lo. Ane nelitum he. Ho laso hem he, ho la. Ho la he, ho la theklongpo. Ho laso ainghap he. Laso ainghap aphan hedi. Simar bomlo mane hala pu inghap avedet mati di. Non mane nelitum he, hala pusi kedo dampo pu ya lo lasi ni. Ini ke lapu mati ho. Dak mati nelitum a room e. Lasi hala aphan dong ta ong-o mati di family, amatsi inghap hedi. Inghap simar detpo pu ya lo. Mo aphan dong nanglo chok te. Lepo bang hedi inghap aphan he. Mane renda pilok lo. Lasi non arnisi nini lote hedi update nangpi voipo de family nanglitum aphan te. A few moments later. Okay, don atum. Yo, ane hedi. Adim along an bang hedi nangle-etlo de, non abang ke yo. Lahelo ne super bike lo, lapen hedi. Ho lake yo ho. Nanghong he kedam lilo. Mane hedi, hidi vangve bang he arni ding olo mati di, amatsi chiklo jonthom dak sose lo bon. Hidi vangve he. Amatsi loti, non bang hidi langam phrui sinang pu ya le he. Lasi nanglitum aphan ta hedi nangpaklang phruipo pulo. Yo. Lasi nangthek-onlong, nangthek-onlongpo nanglitum ta he. Oh, arni ke khor he. Kaita lo, netum hidi vanglo te lapulo. Arni khor pikpik yo. Yo, bo. Phrang ason lil scenery langmepiklo. Pan an dingdedetlo bang. Pu hinar an lo ho. Netum aret bang hedi. Hau da an la helo hoi la lasi. Ha? Kitchen. Kitchen. Okay. Kitchen kamali tangteng roma. Dah. Be good. Dah. Be good. Dah. Dam. Tangteng ropi. Damnang dah. Dah. Dah, ceplok ke kang senang. Okay, okay, arni keso he kalanglo de, chechak daklo. Yo, lata arni so onglo. Komatlo. Netum ke kaita. Hidi vanglote arni sopikpik. Kopi apotlo ne, pi apotlo ne pulo tangte tha chinine-detlo. Oh. Chingve nang-oiri nephan, o ne kachinghon ai abang. Nang jadi tabri nephan, som le kedo abajar sita. New singer, okay. Arjume oti. Laso alun hedi ning dokpik an. Album ta langmesen. Lapu henlo. Hala a video hedi langmepik, anpar alun ta arjumepik. Ne ning doknai alun lo lake. Kaita arjulo. Okay, okay, okay. Okay, non abang ke jo lapu hedi. Lapu abang netum arit lo. Nanglelo, non ansi nangle lang jo de. Don atum. Ha? Kopilo? Tum arit he. Tum arit. Lalo. Tum arit lo. Er, si jo. Asok ta. Harvar nangpo, harvar nangpo. Pok, lo pok. Okay, okay, okay. Yo, non abang hedi. Lahai abap hedi, ara. Akungkung pa hedi. Kepanpo pulo de. Lasi hedi. Asapso nangpaklangponpo. Nangtum aphanta arni khorpik jo. Komat nangkhorbaklo. Akungkung hedi, mat bap dopik anti. Lasi lo. Hedi nangchiphurilo jo, nelitum ta. Non ateng pulote asok ta, athe ta, doi ma ave ma thangta chinine-pin jo. Uff, gorom oh. So, okay, don atum jo, arni so so ling par hedi, non abang lapu alen abang hedi, angton ta ini nangpanthailo lasi hedi, non asapso dochom lang ho lahai lo jo halake. Hadak halapu pensi hedi, hala abang nangpanloklo, laso alen hedi, laso alen jongsi ketanglo pulote he. Pare ha atibin longsang amlang pulo de. To lasi stay connect de ho angton ta. O arni sopik jo. Uff. Okay, don atum, hadak hedi. Atibin longsang ta sang ampo pulo, pare hedi. Alomso sangpo, pare hem dampo pu jalo. Pare kopi tong ne klem jo. Ha, chinine lang. Lasi hedi nanglang-an bom de. Jo, laga hane aphrang si hedi padamloklo. Bap he keding ding he jo di. Kam nangthelo. Bap dopiklo. A few moments later. Okay, don atum, hem damthulo jo. Non abang hedi, masi mo par hedi. Ha hem lelo te hedi, lasi nangpaklang thupo de, nangtum aphanta. Jo, lata kedamloklo. Don atum jo arve kethe so kali jo, hidi vang lilo abang e arve si nangyang thudut lo. Her arve ke ining siksak lap lo. So, okay, don atum, non abang hedi, ladak emehai hem si do jo, mane hedi arve jang dolo, hem dampo pu ya lo he, non abang hem dam longle la. Arve kejang pen ma aning oi la, labang e. Lasi non 5 minutes ba hedi inghong la pu ya lo jo, non arve ham hoi le, non lamso pare hem dampo. To, de ente, stay connect de ho angton ta. A few moments later. Hem vang alo. Don atum, non abang hedi, masi hedi, jo, arve nangjang lok lang. Jo. Mek kejang kangtung ong lo. Jo, oh, la lo. Ne super bike lo. Masi hedi, jo. La puja ta. Puja kopilo nangklem namo pen ne. Kopilo nangklem namo pen ne. Kam klem lok ma. Jo. Lapu ne pai atum thai di. Therang ran lok. Therang ran lok lo, ne pai atum ta. Ha? Kopi ha? Hello family pu ma. Hello family pu do. Don atum hala netum ningje verver mati. Lasi nai pu duni tho lata. Di puja. Nangcham thurlo jo, ekdom hedi. Don atum jo. Homa lo, pen anta he. Ingsam pik an lo. Mek kejang kangtung ong ma hedi, hadak pen ma he, vangjuilo. Family, masi jo. Lata chamdun la, sita.